Ел жаңалықтары. Отан қорғаушылар күні қарсаңында Алматы облысы Талғар ауданындағы Арыстан мамандандырылған лицейінің өрендері ан қабылдады. Енді олардың өмірлері мен оқулары әскери тәртіп шеңберінде өте. Ол үшін лицейде барлық жағдай жасалған. Оқуға қажетті осы заманға сай құрал-жабдықтармен қамтылған. Орталықта жас курсанттарға білікті сардарлар дәріс береді. Бойындағы талантын шыңдаймын деген өнерлі білімгерлерге арналған арнайы үйірмелер де бар. Өйткені сапқа тұрған әрбір азамат білімді, өнерлі әрі қайратты болу қажет дейді ұстаздар. Әрине, қазіргі оқып атқан балаларымыз үлкен дәрежеде оқып, жақсы білім алып, адам болып, мінекей Қазақстанның жақсы дәрежеде азаматы болса, содан басқа біздің арманымыз жоқ. Біздің балаларымыз жер-жерде оқиды, шетелде де, өзіміздің жерімізде оқып, үлкен табыстарға жетіп атқан жағдайы бар. Амандық болса, осы жазда тағы да көптеген балаларымыз оқуды бітіріп, әскер қатарына келіп, жақсы орындарға орналасады деген ойым бар.